alas 5:04 nin pagkahapon. Alas 5 ng hapon, oras na para aramon ng mga maiinit na bareta kanal daw na maruluan sa agas sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Halin sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Maray na hapon sa pangaran kang News Base asin kan Mega Force Patrol. Ako po ang sa indong magiging tagapaghatod bareta si Pio Fernandez. Digdi po sa DCGB GB Garantisadong Bareta. Enot sa detalyes kan mga bareta sa lado lokal. Nasa linya si Angel Mustaza. Angel, Diyos marhay na hapon. Please go ahead. Nakatalaan na magkaigon ng tulong aldaw ng Satellite Service Caravan and Land Transportation Office Legazpi District Office sa munisipyo Candaraga na pupunan sa aga Setyembre 23 sa God 25. Ini ang pinag-anunsyo kan LTO Legazpi sa pagitan sa inang chief na si Ma'am Connie Peñaflor kung saan kaibahan sa mga serbisyo na dadarahon ang libreng theoretical driving course na may 200 na slots sa kung saan ana pag-ensayo ang mapuon sa aga asin matapon Setyembre 24. At para sa nasabing serbisyo, pwede man nagibuhon ang transaksyon arog kang student permit application, renewal kang driver's license, motor vehicle renewal asin ang distribusyon ng plaka. Ipinagiramdom kan LTO Legazpi na sa mga interesado digdi kay puhay sa na magbayad ng 600 pesos para sa medical service asin na ipigpapagiramdom hinda na ibitaran ang mga pagsulog ng sleeveless na bado o sando. Mga redag na bareta, Angel Mustaza, DCGB News. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Thank you so much, Angel. Mientras tanto, dagdagan tapan detalyes kan mga bareta sa lado lokal. Nasa linya man si Kumpadreng Al Armario. Kumpadreng Al, Diyos maray na hapon man, please go ahead. Si Siribot na ngunyan, ang DPWH na maimplementar ang mga proyekto na delayed na sa plano na dapat second quarter pa sana kan taon implemented na ngunyan na 2025. Sa ngunyan, ang gobyerno nasyonal preparing na naman para sa budget for 2026. Alagad akol pa mga proyekto sa barangay, mga eskwelahan anday pa na-implementar kan DPWH. Dahil yan sa pagkaturog kan eskweles sa opisina ninda na ko na dahil nagpa-follow up atrasado ang hero-hero. Ngunyan si Ribot na sindang magharabol sa last quarter kan taon 2025 dahil paglihog kan Enero 2026 panibago na naman na mga proyekto. Paldo Alarmario, DCGB. Thank you so much, Kumpadreng Al. Ngunyan sa detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal, mahigpit pa ang seguridad sa Palasyo Malacañang matapos ang mahiwasan na hiro protesta kasuudma. Dai basta-basta nakakalaog sa compound kan Malacañang ang maski sisay na daining clearance hale sa Presidential Security Command. Matatandaan nagkaigoning tensyon sa parte kan Mendiola asin Ayala Bridge, partikular ang pagsulo nin mga ruweda asin kan sarong container van kan nagapirang grupo nin mga hobenes. Sigun kay Palace Press Officer Abogada Claire Castro, nakamonitor si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa mga pangyayari asin nakaabot naman sa iyang insidente sa palibot kan Malacañang.
Mientras tanto, sarong dating politiko, asin sarong abogado, ang posibleng nagfundo sa tensyon sa Ayala Bridge sa tahaw kan hiro protesta kaso Banggi, September 21, segun sa inisyal na impormasyon na nakaabot kay Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso. Susog sa alkalde, isketsi pang inisyal na report alagad pinagsususpetsaran na may dating politiko na Filipino-Chinese asin sarong abogado ang funder o kaya nagtaoning fundo kan mga personang nagparibuka subanggi. Sigun man sa Manila Police District 113 na persona ang inarestar kasabay ang 51 persona sa Ayala Bridge dahil sa panggagapo, pagdanyar sa mga propiedades asin pagsulo nin mga ruweda. Mentras na nasang gatos man na pulis ang lugadan, saroan na sa kritikal na sitwasyon alagad ngunyan ligtas na ini. Pinahimutikan man kan opisyal ang nagakalat na bareta na dakulang na irido. Tigakarkulong uminabot sa milyong-milyong pesos ang danyos na kausa kang protesta sa siyudad kan Manila kasabay na ang mga Center Island, traffic lights asin vandalism na pigapakaray na kan siyudad. Sa katakod pang bareta, uminabot na sa 48 individual ang dinaras sa DOH Jose Reyes Memorial Medical Center o DOH-JRRMMC asin saro ang dead on arrival matapos ang kariribukan sa pagultanan kan mga daay pamidbid na individual na nakipagsabayan sa hiro protesta asin mga kapulisan kasuhapon sa Recto, Manila. Basado sa record kan DOH-JRRMMC, duwang pulis ang nagsapar nin minor injuries asin tulos man nakalawas sa ospital matapos ang atensyon medikal mantang igwapang sarong daay panamidbid na lalaki ang kumpirmadong na irido matapos na may deklarar na gada na ini kan may abot sa ospital dahil sa mga sinapar kaining saksak sa man iba-ibang parte kan lawas. Afera kaini igwapang anom na mga pasyente ang nagsapar nin lugad kasabay ang lugad sa bitis, eye trauma, head trauma, injury sa ugat kan walang braso, tama nin bala, nin badil, asin malalang lugad sa braso. Apat sa mga ina nakaluwas na mantang duaan mantinidong naka-admitir pa sa kadagdagan na atensyon medikal. Dagdagan ta detalyas kan mga bareta sa lado lokal. Nasa linya si Chief Jimmy Nasalita. Chief Jim Paday, marahay na hapon. Please go ahead. Inapoda na ni 3rd District Congressman Adrian Salceda ang opisina ni 3rd DPWH District Engineer Cornelio Relativo digdi sa 3rd District na mag-formular ni nagkakanigong structural mitigation para dahil diretsong mabringka ang nasisi dam sa syudad nin Ligao kung saan 7 barangay sa Uwas, 7 barangay sa Ligao ang pinagsusuportaran nin tubig irigasyon sa ginatos hektaryas nin mga kabasan. Matatandaan ka sa bago pinapod sa komite ni Kagawad Ted Residilian, Chairman Committee on Agriculture Sangguniang Panglungsod kan Ligao, ang napamayukan na niya digdi sa Albay si Engineer Cloyd So kung saan napaghurunan sa Rebel kan Committee na magpatabangan ang lokal na gobyerno kan Ligao asin na NEA asap sheet piling muna ang temporary solution bilang mitigasyon. Sa ibong nalado ang Congressman kan 3rd District Tulusman na naghiro kung saan base sa pinaluwas na informasyon hali sa Congressman kan 3rd District, pinapareview na niya na i-revive ang 2000 JICA Master Plan para sa water management sa 3rd District kabilang na nasisi dam. Kung hapotonan Congressman, mas gusto niya ang JICA na ang magmanihar sa proyektong ini tanganing masigurong nasa dekalidad ang resulta kan reconstruction kan irrigation dam na makukuha dyan sa nasisi Ligao City. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, Chief Jimmy Bading Jim. Dagdagan tapan detalyes man kan mga bareta sa lado lokal. Nasa linya man si Joshua Bino. Joshua, marhay na hapon. Please go ahead man. Kay Puhan maghadit kaniba pang mga barangay sa munisipyo kan Daraga Albay na nagahalat man na maabot kan serbisyo kan programang barangayan. Dahil ta susog sa anunsyo kan lokal na gobyerno sa Rarom kan liderato ni Mayor Vic Perete ang anunsyo
iyo na maghalat na mo na kan na masunod na schedule kaining nga baranggayan dahil ang susog sa promesa maglilibot ini sa mga barangay kan munisipyo kan Daraga Albay kung kaya sa mga dai papigaabot aabotin man sana pag-abot kan mga masunod na semana an serbisyo kan baranggayan iyo ang programa kan lokal na gobyerno kung sa integrarani sa mga tawo lalo na sa mga barangay an manlain-lain na serbisyo kan na lokal na gobyerno siring na sana an pagtabang sa mga aplikante na makakuha ni na trabaho sa paagi kan Public Employment and Services Office o kaya PESO siring man pagproseso ng birth certificate sa paagi kan Municipal Civil Registry Office asin iba pang mga serbisyo kan iba pang mga departments kan lokal na gobyerno aron kan Municipal Agriculture, Municipal Health Office para sa libreng check-up, konsultasyon, pulong, libreng serbisyo, dental asin health education. Kung matatandaan kaya tabi Sir Tio, kinibo kan nakaaging aldaw, partikular na pitsa 19 kaining Setyembre, ani kaapat na baranggayan kan lokal na gobyerno duman sa barangay Kilikaw, Daraga Albay. Kung kaya an-anunsyo man kan lokal na gobyerno, maghalat kan masunod na schedule dahilan ta maglilibot ini sa iba pang mga lugar. Dagdag na bareta, Joshua Bino, TCGB. Thank you so much, Joshua. Mabueltan iba pang detalyes kan mga bareta, pakalis kan nagkapirang pagirumdum. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng arthritis yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng Artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alin
halina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number one, always at your service. Balikan tan detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal, ipinagdeklarar kan Departamento kan Interior asin lokal na gobyerno na generally peaceful na mahiwasan na iro protesta kasudma. Sigun kay DILG Secretary Junvic Rimulya, 99% kan mga hiro protesta naging marhay, matrangkilo affair na sana sa naging ribok sa Mendiola asin sa Recto. Sa kada protesta, tinawan doon na pinagagalang kan gobyerno ang diretsos kan gabos sa nasabing pagtiripon. Fishball na sana ang ipiglalaban, dinakop pa. Ini ang reaksyon kan nagkaperang netizen may kinaaraman sa sarong ralistang nadakop kan PNP na naghahagad na ibaba ang presyo kan fishball, tok neneng, kekwek, asin kalamares. Inulan inining reaksyon online dahil simple man sanan kahagadan sa hiro protesta sa Manila, alagad dinakop pa. Alagad sigun kay MPD spokesperson Philip Inez, dahil basta-basta pigdadakop ang mga individual na dainin ginibong bailasyon sa ley. Sinabi ni Inez na may pagbalgar sa ley ang lalaki kaya dinakop kan mga otoridad. Sa iba pang bareta, lauman ang ika-6 na simanang paglangkaw sa presyo kan gasolina, mantang ika-5 simana man sa krudo asin na kerosina sa aga, alas 6 September 23 nin pagkaaga. Sa separadong advisories na ipinaluwas kan Sea Oil Philippines Corporation asin kan Shell Pilipinas Corporation, maabot ang taas presyo kan gasolina nin halos piso kada litro, sa krudo 80 sentimos kada litro, asin kerosina 8 sentimos man kada litro. Enot nang sinabi kan Departamento kan Enerhiya na ang projected na paglangkaw sa presyo ngunya na simana iyon dahil sa mga kariribukan asin dagdag na US sanction sa Russian oil, sa European Union asin diskusyon may kinaaraman sa ika-19 Russian sanction package asin drone strikes kan Ukraine sa 361 Russian energy sites. Mientras tanto, inumaw ni Cagayan de Oro Representative Rufus Rodriguez ang kasuguan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na ibuelta sa PhilHealth, na ibalik sa PhilHealth ang 60 bilyon na kinua kan national government. Sinabi ni Rodriguez sa Department of Budget and Management na ilantad sa PhilHealth members kung saan ginamit kan gobyerno ang nasabing kantidad. Naglalaom si Rodriguez na dainin parte sa 60 bilyones ang ginamit sa palpak asin maanumalyang flood control projects. Ipigpasiguro naman ni Rodriguez sa PhilHealth na mautob ang sinabi kan Presidente na gagamiton ang ibabalik na fundo sa pagpahiwas kan serbisyos asin beneficios kan mga miyembros kan PhilHealth. Kinonfirmar kang National Bureau of Investigation na kapot na kan Departamento de Justicia ang inisyal na report kan Bureau may kinaaraman sa saindang investigasyon sa flood control scandals. Sigun kay NBI Director Jaime Santiago na nasa DOJ na ang bola sa ebalwasyon sa saindang findings. Ipigtaong kwenta kan Director sa Justice Department kung ano-ano sa saindang mga nadiskubre an isasangat sa korte. Kasabay sa ipigrekomendar na kasuhan ang mga opisyal kan DPWH asin mga kontratistas kan maanumalya na mga proyekto sa flood control. Sinabi kan NBI Director pagsadiri kan mga diskaya ang kadaklan sa mga construction company na interlocking o pare-parehas ang board of directors. Nadiskubre kan bureau na iba-iba ang pangarang kan construction company alagad saro sana ang address. Bayad na ang Phase 1 kan 2.4 bilyones
de pesos na building kan National Bureau of Investigation na ipigtindog kan construction company kan mga diskaya sa Manila. Sinabi ni NBI Director Jaime Santiago na 4 na phase ang proyektong pinuunan bago pa man niya pamayuhan ang bureau. Kaput pa kan NBI ang bayad para sa phase 2, 3 as in 4 kan proyekto as in may request na ang Public Works Department na itao na inisa sa inda. Sinabi pa ni Director Santiago kakaaronon niya muna si DPWH Secretary Vince Dizon may kinaaraman sa magiging prosedimiento. Dagdag pa, digdi pa sana maaraman kung ipapapundo mo na ang konstruksyon kan edifisyong pundasyon pa sana ang naitindog magpoon kan taon 2022 o 2023. Sa katakod na bareta, kinonfirmar ni National Bureau of Investigation Director Jaime Santiago na pinaghagad na kan DPWH ang tadang pundo para sa ipikapatindog na NBI building sa Parañaque. Sigun kay Santiago, partikularmente pighagad ang pundo para sa Phase 2, 3 as in 4 na nasa kamot pangunyan kan NBI. Katakod kay ni sinabi ni Santiago, nakakahurunon niya si DPWH Secretary Vince Dizon manungod sa magiging proseso kan pag-turnover kan budget sa proyekto. Ipigpirit man ni Santiago na bayad na ang Phase 1 kan 2.4 bilyones de pesos na building kan NBI, partikular nang ipinatindog kan duwang construction companies kan mga diskaya sa Manila. Magigurumduman na enot ng ipigbulgar ni Santiago na may naaraman siyang anomalya sa nasabing proyekto. Pighahalat kan Kamara de Representantes ang simbag ni Ako Bicol Party List Representative Elizalde Co katakod kan pagbawi sa iyang travel clearance. Sigun kay Speaker Faustino D. III, daipang naresibi ang Kamara na simbaghali kay Congressman Co katakod kan pagbawi kan travel clearance na itinao kan legislador kan Biyernes. Okay, ipigtao sa legislador kan Biyernes. Kan naputon si Dicon ano ang masunod na magiging lakdang sa Kamara, sinabi kaining paghuhurunan ninda ang leadership, partikular na ang pamamayo kan ethics kung ano ang pwedeng gibuhon tanganing masiguro na makakauli si Congressman Saldico. Sa pangarang ka nagsururat kan informasyon sa Panginot ni News Director Mardila, Jen Matthew Balyaran, Nicole Angloriane, Mega Force Patrol, Tatanems Flora sa Master Control sa IT, si Jerome Nico Martinez, ako po si Pio Fernandez. Salamat, marahin na hapon. Realize true comfort and relaxation